Hayırlı aqşamlar, saatlerde 21:30 efirde Zaman, Qırım işğaliniñ 824-nci künü yekünlenmekte. Kün devamında olıp keçken haberlernen tanış etmege azırmız. Studiyada sizlerni men, Şevket Namatullayev, selâmlayım. Ervin İbragimov qaytarılmasına bir million ruble mukâfat. Qırsızlanğan Ervinniñ soy-sopları onı sağ-selâmet qaytarılğan insanlarğa bu qadar para mukâfatını bermege azırlar. Belli ki, mayıs 24 künü aqşam o, evine qaytqanda, arabasını DPS urbasında insanlar toqtatıp, qırsızlap, öz arabasına yüklep alıp kettiler. İbragimov qırsızlanğan Qırsızlanğanına altı kün oldı, o aqta iç bir haber yoq. Politsiya ve FSB onıñ qırsızlanmasına alâqası olmağanını bildire. Taqiqat komiteti ise tek bir qaç künden soñ cinaiy iş açtı. Yarımadada insanlarnı sanki Qırım ile memuriy sıñırında olğan qırımtatar ekstremistlerinen qorqutalar. İşğal olunğan Qırımnıñ informatsion siyaseti naziri Dmitriy Polonskiy böyle malümatnı şeer ve rayon yolbaşçılarına yollağan, olar ise öz nevbetinde malümatnı müessiselerge tarqatalar. Bunı tasdıqlağan mektüpni seyircilerimiz redaktsiyamızğa yolladı. Oña köre, qıtaiy Ukrainağa çıqqan insanlar içün telüke seviyesi köterilgen. İnsanlarğa Qırım ile memuriy sıñırınen qullanmamağa tevsiye eteler. Qırım ile memuriy sıñırında Qurultaynıñ teftiş komissiya yolbaşçısını tutıp soravdan keçirdiler. Ali Ali Özenbaş qıtaiy Ukrainadan evine qayta edi. Rusiye Silâlı quvetleri onı soravdan keçirip, pasportını ekspertizağa ekspertizadan keçirgenler. Çantasında olğan şeylerni ise bütünley qarıştırıp çıqqanlar. Bu protseduradan soñ keçirip Özenbaşnı yibergenler. Nado zametit, çto každıy moy vyezd i vıyezd vsegda soprovojdayetsya doprosom FSB. To est protsedura takaya, pograniçnik proveryaet pasport i, zakonçiv protseduru proverki, govorit, nu podojdite, pojaluysta, i vızıvaet po ratsii tam ili ili sam idet peşkom i soobşaet FSBşnikam, çto takoy-to çelovek prohodit. Dalşe menya, dalşe ya jdu. Poka kto-nibud tam naçalnik smenı, kto-to prihodit, menya zabiraet i kak bı, nu, v soprovojdenii vedut k FSBşniku. FSBşnik zadayot voprosy. Voprosy, kak pravilo, primitivnıy, nikakogo otnoşeniya k delu ne imeyuşiy. Nu, tipa tam, znakomı li vı tam s Çubarovım, ili on tam s Lenurım İslâmovım tam, vot kakiye tam otnoşeniya, çto-to eşö tam. Nekotorıye naçinayut narıvatsya na Prositı na otkrovennost tam, a poçemu vı Rossiyu ne lübite tam. On govorit, mı vam sdelayem. I çto sdelayut, neponyatno. Koroçe govorâ, menya vedut, vedut v kakoy-to soverşenno drugoy kabinet tam, v otdelnyy domik. I, znaçit, tam tri ofitsera, odin sidit, dvoye stoyat. V rukah u etogo, kotoryy sidit pered kompyuterom, moy pasport. I on zaçitıvayet vsluh, znaçit, proizvoditsa proverka na dostovernost dokumenta Özenbaş Ali obyavlâyut kak grajdanina Ukrainy. Nu, çto na samom dele fakt, no eto vsö proiznositsa, ponimayete, eto tože forma psihologiçeskogo, tak skazat, davleniya. Ya dumayu, mojet bıt, uje deportatsiyu oni pridumali ili eşö kakuyu-nibudь gadost. Vışel etot odin iz ofitserov, menya provodil s moimi veşçami na vıhod. Nadejda Savçenko birinci iş kününde Ukraina Yuqarı Şurasında qırımtatar bayrağınen çıqışta bulundı. O, Rusiye apsinde olğan siyasiy mabuslerniñ azat etilmesi oğrunda çalışmalar yapmaq kerek olğanını seslendirdi. Çıqışından soñ Savçenko öz süretinen olğan plakatnı alıp, onıñ yerine Rusiye apsinde olğan insanlar süretinen plakatnı astı, olar sırasında onlarnen qırımtatarlar da bar. Ya v Verhovniy Radi ya znimayu sviy portret z tribuni i zamінюю yogo obliççyami hloptsiv, які будуть дивитися вам в вічі, які зараз ще сидять в тилу ворога, відборюють нашу Україну. Для того, щоб ви кожного разу, коли виступали на цій трибуні, дивилися їм в вічі і розуміли, що ви не маєте права не витягнути останнього з них. İşğalci akimiyeti qabaatlağan Aleksandr Kostenko rus apsinde basqığa oğray. Bu aqta onıñ advokatı Dmitriy Sotnikov bildirdi. Kostenkonı soñki vaqıtları deşetli şaraitlerden qorqutalar. Onı yaqalağan soñ elini qırğan ediler, neticede o qurumağa başladı. Kerekli tibbiy yardım oña kösterilmey. Neticede Nadejda Savçenko azat etilgen soñ rus apsinde olğan diger ukrainlerniñ azat etilmesi aqta söz yürsetilip başladı. Advokat Sotnikov bildirgenine köre, mabusnı tek müddetten evel azat etilüvi qurtarıla bile. Kostenko Rusiye prezidentinden afu soramağa istemey. Мы помилования, в отличие от других украинских узников, просить не будем. Мы будем просить лишь условно-досрочного освобождения, которое по закону возможно без признания вины. Медицинскую помощь по-прежнему не оказывают, говоря, что показаний к срочной операции медицинской нет. Да? Но это одна из форм давления, потому что рука болит, рука не сгибается до конца. Да? То есть это такое пассивное физическое давление. А, во-вторых, угрозы, то, что он окажется в колонии с более строгим режимом, да, где его просто могут сломать и выбить какую-то из него информацию. В том числе эти угрозы подтверждаются тем, что постоянно ухудшается его характеристика. Недавно его поставили на учет как лицо, склонное к побегу. Berlin Qırım işğalini tanımay ve tanımaycaq. Bunı Almaniyanıñ tış işleri naziri Frank-Valter Ştaynmayyer bildirdi. Siyasetçi öz pozitsiyasını kesen-kes açıqladı. Ukraina şarqındaki vaziyetni ise Ştaynmayyer kergin olaraq belgiledi. Minsk añlaşmalarını yerine ketirilmesini takbih etti. İşğal olunğan Qırım büyük maliyeviy yardımnı körmeycek. Rusiye büyük iqtisadiy programmalarnı becerip olamay. Bunı Radio Krım Realii efirinde rusiyeli iqtisadiy jurnalist Sergey Şelin bildirdi. Ekspert Rusiye baş naziri Dmitriy Medvedevniñ sözleri kerçek olğanını bildirdi. Keçenleri Medvedev Qırım nefaqacılarınen nefaqacılarnıñ sualine adiy cevap bergen edi. Para yoq, dayanmaq kerek. Er kesge eyi keyfler. Больших программ ждать не следует никому, и Крыму в том числе. И, разумеется, скажем, если говорить о крымских пенсионерах, то для них не создадут какую-то специальную индексацию, которую не создают для, там, не знаю, для петербургских пенсионеров. Индексации маленькие, больших не предвидится. Для работающих пенсионеров индексации нет совсем. Это признак того, что в бюджете, скажем так, на трансфер пенсионному фонду денег нет. Moskva Qırımğa yol açmağa istey. Bunı Ukraina Milliy havfsızlıq ve mudafaa şurasınıñ kâtip muavini Mihail Koval bildirdi. Ukraina razvedkasınıñ malümatına köre, işğal olunğan Qırımda 24 biñ Rusiye arbiysi ve biñge yaqın arbiy tehnikası buluna. Ukraina işğal etilgen Donbass territoriyasına ise OBSYEniñ silâlı politsiya missiyası kirsetilmek teşebbüsi ile çıqışta bulundı. Біля 7 тисяч осіб, що пройшли підготовку на полігонах у Ростовській області Російської Федерації. Наголошую, що серед військової техніки, яка незаконно поставляється Росією, зафіксована доставка новітніх високотехнологічних зразків озброєння, що перебувають на озброєнні виключно Збройних сил Російської Федерації. Росія грубо порушує положення мінських домовленостей і не має наміру їх виконання. Російські війська готуються до відновлення активних наступальних дій з метою виходу на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей, а також пробиття сухопутного коридору до Криму. Введені міжнародні санкції проти Російської Федерації залишаються дієвими, але не є достатніми для примушення її відмовитись від агресивних планів щодо України. Qırımtatarlar ıncıtılmaması içün Aqyarnıñ işğalci gubernatorı Sergey Menâylo ile subet keçirgenler. Adliyeci Ali Mambetov işğal olunğan Qırımda Rusiye prezidentiniñ temsilciligine Menâylonı mesüliyetlikke celp etilmesi talabınen şikâyet yollağan. Kelgen cevabında bildirile ki, yarımadadaki Putinniñ temsilcisi Oleg Belaventsev Aqyar gubernatorı ile subet keçirgen. Bu sene mart ayında Menâylo bergen izaatlarınıñ birinde qırımtatarlarnı topraq zapt etkeninde qabaatlap, yüksek dağlar töpesinde yaşamağa tevsiye etken edi. Qırımda kene de Nyukasl quş hastalığı qayd etildi. Bu aqta işğal olunğan Aqmescitniñ veterinar idaresi bildire. Hastalıqqa oğrağanlarnıñ miqdarı belli degil, lâkin mal ekimleri internette tenbiyelevni yerleştirdi. Hastalıq esasen ev quşları arasında tarqala. Virus quşnıñ nefes ve merkeziy siñir sistemasına zarar ketire. İşğal olunğan Qırımda mart ayında Nyukasl hastalığı sebebinden karantin ilân etilgen edi. Aqmescit rayonında bala bağçasını keñleştirmek içün mektepni qapatalar. Prudovaya köyünde çoq yıl devamında başlanğıç sınıf talebeleri ve bala bağça bala bağçasına barğanlar bir binada tasil ala ediler. Şimdi ise binada tek bala bağçası terbiyecileri qalacaqtır. Mektep talebeleri ise qomşu Bulğanaq köyüne qatnamağa mecburlar. Ana-babalar böyle qararnı yañlış ve qanunsız kibi köreler. Детей наших надо теперь отправлять за 7 километров учиться. Почему эта школа существует здесь 30 лет? Я ровно 30 лет назад сюда пришла в первый класс. Нельзя допускать, чтобы закрыли эту школу. Сейчас закроют школу, потом закроете нам библиотеку, закройте нам медпункт, да, закройте нам почту, и все, мы умрем в этой деревне. Условий как бы таковых там нету. Там зимой там холодно. Э, когда гололед, автобусы не ездят, дети учатся дома. Забирать их тяжело, потому что у нас автобус Кольчугина забирает детей в полвторого, а в, перв... а в первого класса уроки заканчиваются в 12. И чтобы дети там наши не скитались, не ходили, не ждали, пока остальные закончат. Yalta memuriyeti kiralıq berilgenine baqmadan Primorsk plâjındaki ticaret noqtalarını yoq etmege devam ete. Hatabıç qavehanesiniñ yıqtırıluvı devamında saipler territoriyağa politsiya hadimlerini yibermemege tırıştılar. Lâkin rus silâlı quvetleri saiplerni ep bir quvdı. Saiplerniñ fikrine köre, şeer memuriyeti olarnıñ yerlerinde kendi ticaret noqtalarını qurmağa istey. Давай, в отдел, в отдел, все, быстрее! Это мой ребенок, я должна забрать ребенка! Отойдите отсюда! Заберите дитя! Ну. У меня грудной ребенок за забором, блин, что ты делаешь? Дайте мне сигарету. Уйдите, ребята, помогите, помогите, мы вас вызвали. Помогите, ребята, ребята, помогите. Ребята, мы вас вызвали, помогите же. А ваши только начинайте с руки отпускать. ОМОН, пожалуйста. Aqyar şeer sakinleri evleri yanında olğan yeşil zona içün küreşeler. Qurucılıq şirket hadimleri çoq qatlı ev inşaatını başlamaq içün imiş tereklerini, yani kiparislerni yoq etmege başladı. Fevral ayında insanlarnıñ ğayreti ile qurucılıq işleri toqtatıldı. Şeer sakinleri özleri bağçanı abadanlaştırmağa tırışalar. Lâkin qurucılıq şirketi kene de qanunsız inşaat işlerini başlamağa planlaştıra. Этому скверу 40 лет. И приезжает техника и начинает срывать э, землю, выворачивать и рыть котлован по, под, под дом. Э, мы, мы не знаем, что делать уже. Мы, мы не знаем. Вот сегодня оповещены все, начиная с губернатора и заканчивая самыми мелкими структурами. Как только они уехали, экскаватор продолжил свою работу. Сейчас представителями застройщика были представлены документы, по которым э, Госстройнадзор поставил их под надзор. Э, основанием для строительства якобы является декларация, зарегистрированная в ГАСКе Украины еще в январе 2014 года. Но э, первоначальный вот как бы момент ознакомления с этими документами вызвал у меня ряд вопросов. Я думаю, что эти вопросы должны появиться у его контролирующих органов, потому что э, заявленные в декларации 256 квартир явно не соответствуют категории надежности строительства здания, третий. Это пятая категория надежности. На такой объект должен был бы получаться полноценное разрешение на строительство по действующему законодательству на тот момент Украины. Поэтому эм, реальность этих документов вызывает у меня большие сомнения. Rusiye köylüleri, köylüleri özlerini zeerlep öldürmege çağırdılar. Rusiyedeki Habarovsk yurtunıñ Çumikan köy sakinleri alçaq yaşayış seviyesine şikâyet eteler. İnsanlarnıñ sözlerine köre, olar yerli akimiyetten defalarca yardım sorağanlar, lâkin bir de bir destek kösterilmegen. Возьмите, отравите нас. Отравите, вот вы представьте, молодые люди в петли выходят. Молодой вот э, пацан пришел с армии, руку, женщина себе бензин облила. Дети дома не ночуют, уходят. Пьянство, вот детей вот у нас что, мы хотели в прошлом году начать строительство спортивного клуба. Очень тяжело. Здесь был пожарник, я тебя задроблю сразу, то, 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 то. А вот вы смотрите, что молодежь спивается, дети ходят, курят, это как будто так и надо. Вот мы построили детскую мастерскую, хотели сделать, начать строиться, чтобы наши дети, у нас многие здесь одаренные дети, вырезали, шили. А оказывается, в правительстве наши дети никому не нужны, не только в правительстве, и здесь, не в Чумикане. Просто мы как на сегодняшний день, скорее бы наше село вымерло. Ну вы, чтобы мы не мучились, как э, эти коммунисты делали, они наших советов все в чурмы, лагеря, на, и все, расстреляйте наши, все, чтобы мы не мучились здесь. Bu künge soñki haberlerimiz edi. Sizlerge eyi aqşamlar tileyim. Daima hatir ile oluñız. Körüşmek üzre. Sağlıqnen qalıñız.